Na fáilte gan níos sin na gaiid seo faoi Cúrsa Cruinnis Ghaelteanga a bheits a bhuinear lína go héin éman O'Donnell ó dhéireamh na Beltaine a ré. Tá Cúrsa Cruinnis dírí a riine bhfuil Gaelic lóra an waithe acu a th mian na gramda níos cruinne acu agus de séile go sciil na scrífa Albert. Ban in úsa is sleachtas ar a sígus nuirtan sa rang, gus béag slaat an waithe geiste thuí clachta dé. Bé deisú na ran fartia, Albertí agus teex na gairid aistú chugas, gus altas tuairis pancaí leo agus clachtaí gramdaí ina buniarú. Díra ar a raibh a bharlahas, agus ar chuid na dronósanna sa le fáil sa teanganis, agus máthar luganna níos dúchasaí agus Albertí mí nedra láchtatha. Le na chasin bé deisc do ran fartia scrúdú a dhéanú ag dearú na Cúrsa agus teastas a Cruinnis na Gaeilge bhainte má. Mar sin mat sa geirí carga móra dod sciil na scrífa Gaeilge sé go Ghaelteanga pancámanis leis a Cúrsa Cruinnis chuirnéirithe nó le bróisiúr a Cúrsa a Íosródal. Slán go fáil.